Matfey, 18-inci bölüm. O zaman üürenicilär yaklaştılar da sordular İisusa: "Kim en büük Gök Padişahlıında?" İisus çaardı bir uşak, koydu onu üürenicilerin önünä da dedi: "Dooru söleerim sizä, eer dönmärseydiniz Allaha da olmarsaydınız uşak gibi, bir türlü bilä girmeyeceniz Gök Padişahlıına. Kim yavaşlanêr nicä bu uşak, o en büük Gök Padişahlıında olacek. Kim dä kableder bölä bir uşak Benim adıma, o Beni kableder. Ama kim günaha düşürärsä birini bu en küçüklerdän, ani Bana inanêrlar, ona taa islää baalasınnar boynusuna bir büük dermen taşı da atsınnar denizin dibinä. Vay dünneyä günah aldangaçlıı için! Zerä yok nasıl gelmesin aldangaçlar. Ama vay ona, kimin beterinä aldangaçlık geler. Eer elin eki ayaan seni günaha düşürärsä, kes onu da sıbıt. Taa islää sakat eki çolak ömürä giräsin, nekadar iki ayaklan hem iki ellän diveç ateşä atılasın. Eer gözün seni günaha düşürärsä, çıkar onu da sıbıt. Taa islää bir gözlän ömürä giräsin, nekadar iki gözlän cendem ateşinä atılasın. Bakın, aşaalatmayın birisini bilä bu en küçüklerdän. Zerä söleerim sizä, onnarın angilleri göktä herzaman görerlär Benim göktäki Bobanın üzünü. Adam Oolu geldi aarasın hem kurtarsın o kayıp olannarı. Nicä siz sanêrsınız? Varsaydı bir adamın 100 koyunu, da onnarın içindän birisi kaybelärseydi, brakmayacek mı o 99-u bayırlarda da gitmeyecek mi aarasın o kayıp koyunu? Bularsaydı, dooru söleerim sizä, sevinecek onun için taa çok, nekadar o 99 için, ani kaybelmedilär. Hep ölä sizin göktäki Boba da istämeer, ki birisi dä bu küçüklerdän kaybelsin. Eer senin kardaşın sana karşı günah yaparsaydı, git da kazala onu salt senin hem onun arasında. Eer seslärseydi seni, sän kazandın kardaşını. Ama seslämärseydi seni, al seninnän taa iki ya da üç kişi. İki-üç şaat kaavilendirsinnär herbir lafı. Onnarı da istämärseydi seslämää, sölä kliseyä. Eer istämärseydi kliseyi seslesin, olsun senin için nicä bir tayfän hem nicä bir harççı. Dooru söleerim sizä, ne baalayacınız erdä, o baalanmış olacek göktä. Hem ne çözeceniz erdä, o çözülmüş olacek göktä. Enidän sizä söleerim, eer sizdän iki kişi kayıl olarsaydı istemää bişey bu erdä, ozaman ne dä istärseydilär, verilecek göktäki Bobamdan. Zerä neredä var iki-üç kişi toplu Benim adıma, Bän dä bulunêrım orada, onnarın arasında. Ozaman Petri yaklaştı Ona da dedi: "Saabi, kaç sıra var nicä baaşlayım kardaşımı, ani bana karşı günah yapêr? Edi sıra mı?" İisus cuvap etti ona: "Bän demeerim sana edi sıra, ama baaşla 70 sıra edişer. Onuştan Gök Padişahlıı benzeer bir padişaha, ani istedi ödeşmää onun çıraklarınnan. Açan başladı esap yapmaa, getirdilär ona birisini, angısı ona borçluydu 10 000 talant. Çünkü yoktu neylän ödesin, çorbacı sımarladı satsın kendisini, karısını, uşaklarını hem hepsini, ne vardı onda, ki borcu ödensin. Ozaman çırak düştü üzükoyunu erä, baş iiltti çorbacıya da dedi: "Çorbacı, beklä biraz taa, ödeyecäm sana bütün borcumu." Çorbacının canı acıdı o çıraa. Baaşladı borcunu da salverdi gitsin. O çırak açan çıktı dışarı, karşı geldi kafadarlarından birisinnän, angısı borçluydu ona 100 dinar. O çırak tuttu onu, sıktı gırtlaanı da dedi: "Ödä borcunu." Onun kafadarı düştü erä üzükoyunu da yalvarardı: "Dayan biraz, da ödeyecäm bütün borcumu." Ama o kayıl olmadı. Götürdü onu da kapadı zındana, borcunu ödesin deyni. Kafadarları gördülär bunu da pek gücendilär. Onnar gittilär da söledilär hepsini çorbacıya. Ozaman çorbacı çaardı bu kulu kendisinä da dedi ona: "Yaramaz çırak, bän hepsi senin borcunu baaşladım, zerä sän yalvardın. Düşmärdi mi sän dä acıyasın kafadarını, nicä bän seni acıdım?" Çorbacı üfkelendi da verdi onu zeetleyicilerin ellerinä, ödesin bütün borcunu deyni. Hep ölä yapacek sizä gökteki Bobam da, eer siz bütün ürektän baaşlamarsaydınız sizin kardaşınızı.